Kardom. Mo nelitum pini dak puthot Ronmai 2 labangso alamarjan nangbondai aphan itum non dak Mahamaya Anglong along nelitum vangthulo. Lasi non kecheng pen kejut labangso a-vlogs along nangkelangdunji aphansi nangtum aphan kadokave tame nangchonongri ponlo. To tangte damnang, nanglangdun dei kadokave ta. Lalo, Mahamaya Anglong lo, ne non itum apu ihin a-side pensi kevangthu. La, lapu nat abangke nangtum kadokave ta chini thaipo. La Thong Nokbe akengbot pusi pu, lapen mate la monit akengbot labangso kedo adim lo. Chu ladak lo yo. Thong Nokbe akengbot kedo adim ke ho la non la paing karchen adim lo yo. Finally nangtum aphan nangpaklangpo adim along ma. Dei, itum ta pum se vang besi. Non nangpaklangpo, dak nangpaklangpo dei. Nanglitum aphan ne la Thong Nokbe akengbot adim nangpaklangpo. Lahelo jo Thong Nokbe akengbot adim, ho ladak. La chot helo la monit sakbong dak lo. Si adim adung an nangpaklangponpo nangtum kadokave atum tame. Balang dei. Si bangso a-gate ne khuli lang jo. Ladak bang. Bang kir-chek si do, si non ne ingpupo. Wah, ya, ya. Khol jao Sim Sim Baba. Khol jao Sim Sim Baba. अरे, ये क्या हो रहा है? Khuli lo, yes. Khuli lo. Oh, open the camera. Now, look. Lahelo, langdam jo. Thong Nokbe akengbot pusi pulo. 29 April 2012 dei. KBT pensi kepatirpi pon mane Karbi Bhokletom Trust pu atum pen. Lahelo akengbot. Monit akengbot. Hala nelitum bihek ahut pen tame thekponlo. Bangso akengbot. Nelitum ke athe mane dak local lo. Sitame nelitum pi akengbot ma pu. Halaso pen tame nelitum kamunthi pon to sitame non aphi la Bhokletom Trust atum vang pen nang research lo. Ilitum a-Thong Nokbe akengbot lo pusi pu. Lasi kadokave tame la Thong Nokbe akengbot lo pu pensi amen irponlo. Lasi non dak Thong Nokbe akengbot pusi pachethang ponlo jo. Tangte adim abangke non tanglo. Paklanglo, si non puthot dak pen damthulipo. Nelitum hala location shoot kenem adim lo. Si lake adim abang nangtum tame Mahamaya Anglong kevak atum an ke non gorom apor kadokave tame non son ne son thaksi nang-i vang pratpratji. Adim abang danger ke. Nelitum ke yo ter lailui ya, jarong kachevek lailui ya. Local binong masi yang chepang-i reng tung dele. Chepang-i lap te num ta arsi lang mesen de ta. Non abangke kangkir thupo. Ladak yo. O yo, koson ne kachingkir ta. Rung thuchet nanglepo. O, ingkir ne lo lapu cha choklo. Therung ne ardik ong. Aget ardikpik. Si non puthot sun thulipo. Dak yo serious ta yo bonai lap yo. Ho dongkam dongkam dei. चलो भाई, यहाँ से चलता हूँ। एक साइड, एक साइड में। Si nelitum atum an ke dak le laplo. Adim lo. Pu pen lapu tovar si damthulipo ho. Yeah, let's go. Non abangke itum Jangmi abagan. Jangmi abagan alongsi nelitum damthupo puthot. Jangmi abagan lapu abang kali. Pu abang, oh yeah. Labangso tovar abangsi nelitum damthupo dei. Wow. Lasi don marli atum kadokave sitame kecheng pen kejut an nanglangdun nang. Lapen nanglangdunpo pusi kadokave aphan sitame ning theponlo. Pu kachak tartu do yo. Non itum shot kenem adim Jangmi arum lo. Ronmai 2 pu labangso alamarjan. Ingdeng hini labangso alamarjan paklang masi nelitum hem pen nangbarventilo lapen Mahamaya Anglong an itum vangthulo apor chelongsi. Si nanglitum hala van along kelang atum sitame comments nangpitu tha, nelitum thekpon longlo sitame nelitum aphan kelang me kelangno pu sitame nelitum chechinine lang. Nanglitum rat pen atum nangthansi nelitum chechiniji mati kelang me kelangno pu sitame. Si nanglitum nangthanpon thunoi. Nangthanponpo pusi comments along pen nangpachinipo pusi nangtum kadokave aphan ta meaning thelo. Lapen ke bangso channel along akelang me, akimi pen ke nangkelangdun atum tame sitame nang subscribe pipo lapen nang share pipo pusi kadokave aphan tame ning theponlo. Lahenlo oso bihek akengbot adim. Lapen ladak abang circle pabong dong do. Lapen lapu abangke gari chaka pusi pu ho. La abangke gari chaka lo ihin. Lapen lapu ta gari chaka lo. Aphrang ke ladak pu gari asonsi lapu chetok chen do. Seta non ke lapu prai chet prai chet ma prai bu. Sitame oso abot abang prai prai lang, lata akeng mun prang abangke prai rem nangnak lo. Sitame non paklang pon thupo nangtum aphan. Lahenlo oso abot. Oso mar asi dak ladak sak vang theklong. Aphrang ke klangdak labangso akengbot. Sitame non ke yo klang rim, prai rim asonlo. Arji ding umat cheprai det. Aphrang aphrang nelitum biroi rai ahut nangkelang lang ke dak prai prai lang. Seta non ke prai det asonsi theklonglo. Lahenlo oso abot lo. Oso si dak kesak, oso akengbot. Lasi lason thakthak asim abot do dok, Mahamaya Anglong along. Nelitum nangpaklang pon thulang kaprek adim non lang chong de. Non kaprek adim. Hadak men sitame neli nangpaklang pon thupo. Lapen non ne kedam atovar ingrampik nangtum ta halaso la. Non la aphrang abang lang tu tha de ho. Nah lo. Non neli kedam atovar la aphrang nak abang. Yo. Oh, ingrampik. Anke ingram lo. Lasi nangtum aphan non isi hial. Hial si arlong along chetok chen, char chen lo. Lapuson arjan si non nangtum aphan paklang ponpo. Yeah. Let's go. Oh, neli along phone nangle rok lo. Ne phone deng nang de ho. Hello. Oh, kevang lo, kevang lo, nangle lo. Nangle lo dei. Oi, ta, ta. Chalo yo, nephan nang hang prong lo. Nang hong prong lo tho. Bang sedang oi po. Ada wen ta. Te choklo. Thangthe. Dawai dak dolap lo, inghong prang lo. Arlong along hial kachesri mate kacha-ar. Lata finally kadokave atum dak lo mangkang tame kachini atum kom olang, setame lapen heloving atum ke chini thuthe muchot lo. Lasi halabangso heloving atum tame pachini nang. Labangso aphansi neli pini bangso video nelitum la shooting vlog along pen nangpaklang ponlo. Lang pontha lata nangtum aphan neli nangpaklang ponpo dei. Lahenlo hial jo langtha kecheng pen. Prai rim lo lata. Hako kecheng ahut ketheklong dak labangso arlong. Ta. Non abang yo prai rim asonsi mandetlo. La monit atum la nani lapen amethang thebom thebom amatsi. Non lapuson ta. Koson aniyom ne prai aphrang ke chehor vang vang laso apot. Ako dothulang, nangtum aphan nangpaklang ponthupo. Non abang ke ingnar. Arlong along chesri channel ta ingnar. Lapen ingnar athak hala dak abang ke sono. English pen puke dragon pusi pu. Labangso dragon tame kechar do lapen itum Karbi pen ke hang-et api. Mate mepi. Labangso setame do. Setame mepi setame hala abang theklongle pinlo, prai dak ason lo. Setame ingnar abang ke nonta theklong dak asonsi theklong lang. Lasi labangso adim neli nangpaklang lo, non finally neli dak le-etlo. Lahenlo, itum Mahamaya Anglong lo. Lapuson tame do. Jo. Langtha la ingnar bagan lo, lake monit le kesiri. Lapuson kalilo. Hako pen setame dak, hako pen si dak kesiri lo. Ingnar klang dak la. Lapen ladak dragon mate mepi. English atum si kipu dragon pu. Lapen itum methang pi lam mate hang-et api mate metheng tom. Oh, mepi. Sorry, metheng tom si pu ta mepi. Labangso mepi tame do hala angsong si do. Neli nangpaklang pame po dei ho. Oh, neli nangpaklang ponthu pame po. Labang ke ingnar abang lo. Ingnar symbol abang lo. Hala angsong si do metheng, oh, hala vangrim ram hala. Aphrang ke ladak dragon si do, dragon si chetok chen. La monit le ketok lapuson kalilo lake. Ha, iphu iphi ahut adim si ketok pulo. Lapen laso arlong along je nangklang rim ram aphrang lason chetok thip si do. Ta nang kedak chetok thip lo, thebom thebom at. Konat pen koson pen ni, amethang chepai det titi. La, Monit atum tong bangso anglong arnam sudak mas tame la kevang. Kopine ong kopine lapen ladak rocket. Rocket sitame ketok do, itum sining angsong along kangjar rocket. Mate jet fighter lapuson ta arlong along kesiri tekang do. Komat akai komantu akai tong siri ne. Sitame nonke lata price check lo jo. Lata rocket lo sitame non abangke theklong sudedet lo. Sitame rocket lo lahenlo. Langtha lapen labang langtha lapen labangso video kadokave sitame nangkelangdun akorte ingjir sitame nang share pipo. Mate nang subscribe pipo, nang support dunpo pusi ning thelo kadokave sitame. Netum chepadukpiklo lapen netum a-film sitame nang subscribe pisa, netum a-film lake Ronmai pusi netum film arjan amen enpon. Labangso Ronmai arjan netum non abangke part 2, part 2 si non netum bonai chepuplo, ingteng hini. Si lak lo nang ingsai detlo. Lasi kadokave sitame nanglangdunpo pusi ning thelo de ho. Lapen nang subscribe pipo pusi kadokave atum tame ning thelo. To finally non netum labangso ke-actingji adim mate kasonseji adim netum a-location adim nanglelo. Lasi la artist atum sitame, artist lo ne hong pronglo. Jo. Finally. Woo! Jo. Daksi dolaplo. Lapen hala actor lo lapu abang. Non chisik bomlo lata. Kalang lo, kalang lo, jo. Non lang chisik bomlo. Tangpo, tangpo, tangpo de ha. Lapen latum artist lo. Lake British ke kan theng kerong lo. La Roland Ronghang. Ha. Alangli ta inut artist lo. Nangtum theklonglo bahut dak along, nampi lo. Alangphan ke daksi pabedet. Ha, theklonglo tema. Dak pabedet lahenlo de. Tangte finally netum non kadokave tenghong pralo, si non chisik rentilo. Netum laso Ronmai 2 kesurji aphan. To hala nanglangdunpo pusi kadokave tame ning thelo. Pen nanglangdun kadokave tame de ho. Wah. Si latum tame non chepang-e bomlo. Hala ta chisele bomlo. Latum tame. Hala putalo, putalo. Lapen lapu Kangthir Bey. Non alangli pen aphansi chengponpo. Short ken men ke jo. La PUBG boy. To tangte. Tame sing. O ington men ington telang de. Man do thulang, man lang thulo. Aku de ho. Don marli atum. Jutjelang. Non netum shot entang-etlo. Elong adim abang. Lasi non entang-et pen puthot netum lapu akaprek a-location an dam thulipo. La artist atum kadokave ta dolo jo. Lapen non actor abang ready si do. Wala vlog si bonai bom jo. Mate ho. Extra vlog do. Mala actor abang alo bomlo. Lapen non netum isi adim nangpaklang pon thulang de. Don marli atum nanglitum aphan. Nanglitum Mahama Inglong ke langmeme ason do-o puke kadokave tame chinilo ke. Lasi non ne nangpaklang ponji abang ke kosonlo ho. Chirilangso pu. La Chirilangso nangpaklang ponlang. Lasi non netum kadokave ta lapusi damhurlo. Chirilangso lasi jo. Athe dak lang kang-ik rentilo kadokave ta, ne ta ning-i abang lapu ke. Jo, la. Lang kang-ik rentilo apot. Oh, ne tolo inut actor do. Ne mona mo si nangthanpo. Jo, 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 lang ha. Hala bek chibek pulo hala jo. Oh, arju mipik lagi thenglo. Jo. Actor lo la. Tum actor lo de. Next alangli ke album alongsi do. Nelitum la Ronmai along abang alangli ke isi short mane la action labangsi alang nangcherai dunlo. Mo next along ma alang abang ke pilo alang isi Lunkan along abangsi do alang mane pilo album alongsi do. Lasi non netum eson alam abang ke mo pen than beng beng, Mahamaya Chirilangso. Lasi labangso a Chirilangso adim si non finally nanglelo. Ladak ke ningkreng barekha baroma mate la chiklo jon krehini ta labangso langthep un-e. Labangso adim si non ne dolo. Jo. Lahenlo Chirilangso. Chirilangso lo lahenlo, achiri lo lahenlo. Lapen hala kalangso lo jo. Dak le eno bo jo. Lake. Dak oi Ganesh. Oi, hadak kalilo. Chalo, chalo, en melon hok ta. Lahenlo. Chirilangso lang lahenlo. Seta ke thepthelo, ningkan ari along ta thepthelo. Labangso adim lo. Si netum lang kang-ik masi dak an kevanglo. Si Mahama Inglong along lapuson adim ta do. Lapen ladak tame isi ingthir jirse bang neng. Ai, itum sap sugun sudu nangji. Lasi la Arnam kardom adim sitame jo nangbi pilap bang. Dak ke Arnam kardom adim lo ne finally nangpaklang ponpo. Arnam kardom adim. Lahenlo Arnam kardom adim. Jo. Lapen lapu ling ta do. Linggu ta do. Lapen ke la. Tawe ta do. Chir ta dolo. Si dhuna ta dolang. Pejang tu kuli ta do. Lahenlo. Arnam kardom demlo. Lapen hala pu abang ke achir jangso kedo demlo. Si kadokave sitame mo nanglang ta. Si kelang, kelang abang ke nangpajudun nang dei, angton pen ekdom fast pen halas kejut nang lang lang kejut nang. Si ahokpet abang ne ta lang kang-iklo, ne ta langjun lang dei. Langjun lang lang. Oi, ma. Khuli gol. Khuli gol. Ada, ada, ada lagi. Hobo, hobo, hobo. Aya. Langjun lo ne ta. Henru arvo pen ke dei ho. Henru arvo pen langjun te helmet pikpo. Non batai si junthu lang dei. Ake lo laso arvo pen kelongle lo. Arvo pen langjun ke. Te laso arvo pen batai si junthu detlo pulo tangte ladak ingnum dokokpo, lasi laso arvo abang ke varchok nangpo, ako kaprek arvo si enthu nangpo dei don marli atum. Lasi jo don marli atum. Labang ke akangthir thulo. Lapen si ako ne puthot sok thulipo. Mera abang ke juthat mandetpo mati dei. Lasi ako labang si palo sok si sok thupo, ako junthupo dei don, mo nangtum le vang setame laso ne nangklem lo ladak. Dei. Junthupo. Ai, ya, ya. Athe Arnam sodak adim, Arnam sodak adim, methang le chepangthir un-e pute Arnam nangchini, athe Arnam bang pirthe along bang mati dei. Hai gol. Hai gol, bhai. Oh, langjun-etlo. Langjun-et pen itum puthot non bar thulo. Along kaprek a-location do thulang, elong adim itum kenem thui. Si. Lapen itum shooting setame chepadukviklo. Ka-acting aphan itum along camera kethe, lapuson le kedo ta kali, itum camera so pensi itum bonta bom. Seta itum la-an kechepaduk pensi labangso alam arjan so mate laso video netum kasamar lo la Mahamaya P Rasinja YouTube channel ahin pen nanglitum aphan nangvanpiji aphan netum la-an chepaduk ponlo. Ma nangtum aphan, lasi nanglitum jirpo jirpi kachinghon korte ingjir don setame nang support dunpo pusi kadokave tame ningthelo, lapen nang support vekpo pusi ningthelo, lapen likes, comments abang nangpipo pusi ningthelo. Neli ta lapusi terlai jat ke ho. Chepang-e le tini arje mesen. Kata. Non abang ini chepang-e detlo. Si Mahamaya along lason location ada yo. Langmepik dei ma do, ekdom yo. Ladak abang ke Rijai di along. Yo lason tame. Lason adim ma do. Dei, nangtum theklongle lang. Dak adung terai atum tame lason location adim ke vangve lang athe. Nelitum. Lason adim ta do. Jo hala nephi do abang actor abang ke. Aning arok ra ne tine karar hala abang ke. Wah, finally. Lapu abang ke. Rong lo jo. Nangtha, angsong ekta view lo dak ta. Langmepik. Jo thema. Lapu ke ekdom rong village. Latum ta adim langme-ong masi photo jo thema sun thuru lo jo. Ne ta hang nang lo. Thalang dam bang lapu, lapu pokroi vangve. Lapu si dam thulap. Kadokave ta. Ta, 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 chothai non nang hon po dei ho. Serang dei komarli arni velon ta. Arji pading are ri. Hat terika. Wah. ये, इस finally हम लोगों ऊपर पहुंच चुका हो। महामाया एंगलोंग से सबसे ऊपर हम आ गया। देखो कैसा नज़ारा लगता है। So beautiful, एकदम very, very beautiful, beautiful place and beautiful. Kalang lo komarli, ya, ya. Itum member atum lo. Hala angsong, hala pu anung nana view lang view ma. Oh, chenam ta don marli atum, ne song lam nangtum aphan paklang do, thanji do. Non ne dak dolo po. Neli non paklang mang lapuson lo. Don marli atum, neli nangthanji pu abang lahelo. Dak Mahamaya Anglong angsong nanglukrok pen lapuson akedo me ining a-feeling kedo ekdom cool, cool, cool bigan. Lapuson a-cool itum chelongle mane ekdom pirthe akesung do-an tame itum joy phang asonsi theklong. La thengpri thengphrang kilir se pasonsi ekdom, ekdom ining ta mane ekdom chelar phun lapuson jo. Si la Mahama Inglong ta inglong hini dokok, lapu inglong si, halapu inglong si. Lapu thang be kechini isivet inglong si tinji. Laso inglong ke nahok pen le lang tame, arvi pen le lang, ar-e pen le lang, setame isivet asonsi theklong, setame non dak tame hini inglong ason theklong. Lasi non Mahama Inglong pen neli nangpaklang ponji isi langmesen adim. Mate jo, neli aphi kedo adim along neli nangpaklang ponji. Oh, langthu pemena. Hu, labang ke Kasochan Inglong lo. Labang ke Norak Inglong lo. Labang ke Kasochan Inglong lo, labang ke Norak Inglong lo. Jo Mahama Inglong pen tame lason chechardak. Lapen hu, labang ke Dengong, Den Arong Inglong lo. Lapen hu, lahai abang remang ke Doboka lo. Itum a-video abang rangsing tonkokpo. Te kardom, kardom tame, la Mahamaya Pira Sanjay YouTube channel ahin pen nangtum aphan kardom chepajirlo. Lapen itum a-video abang dak pensi ingtonkokpo. Te netum short ke nem te helo bikang lapen arni ta do-e le jo, komhek lo. Nangkajinso nangpi pen, nangtum tame nang surprise ta. La ne ida do ta unang lake. Nangjinso tha ta, dei, don marli atum. Langno ta, nanglo ta, sarmar, nanglo ta, sarmar kelang ra sarmar dei neke. Ne arje mesen chepang-e yong shot, chepang-e te ekdom, ya, handsome pik lo ta. Chok dei hante.